بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. والحمد لله رب العالمين. Гани, урс хьаькхний? Амин. Дала гечдойла, Амин. Дала декъала войла. Иза ам ца ваха. Дика стаг вара. Дера воккха. Хьайванин туьйра дийцал иза. Иштта, иштта, иштта дӀаохьуьйту туьйра дийцал. Дийца? Ца. ВаӀ духуш дерг дийца? Дийца, дийца. ИбрахӀим!